E angi le matangi ia tu maunga ua lolongo o vao mala au ua tu lolo le toafa o le toafa le ele ua alalanga e pa ia le sili ese e mamalu lava oe e mamalu oe e mamalu lava oe o le tolu tasi o le tolu tasi pa ia le ale fale o meka o Yehova e matautia e sili oe e sili oe o Yehova oe o Yehova lava oe o le afima ama ai e le aise tu sama oe o mea uma e fai manava ia alalanga ia afa le pulesili e ao i tangata ia vi ia oe ele lalo langi ngangana uma manu uta itasi ia faamanu ile atua eto atasi e mamalu lava oe e mamalu oe e mamalu lava oe o le tolu tasi o le tolu tasi pa ia le ale fale o meka o Yehova e matautia sili oe e sili oe sili oe e sili oe o Yehova oe o Yehova lava oe o le afima ama ai e le aise tu sama oe e angi o le matangi o atu maunga ua lolongo o vao mala au atu lolo o le moto afa o le moana o le toafa le ele ua alalanga e pa ia le sili ese e mamalu lava oe e mamalu oe e mamalu lava oe o le tolu tasi pa ia le ale fale o meka o Yehova e matautia
E sili sili oe, sili sili oe, e sili sili oe, o Yehova oe, o Yehova lava oe, o le afima ama ai, ele aise tu sama oe, sili sili oe. E sili sili oe, e sili sili oe, o Yehova lava oe, o le afima ama ai, ele aise tu sama oe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise thy name of you, O Lord. Almighty God, hallelujah, hallelujah. God of everlasting and God of everything, hallelujah. Yesterday, today, forever, hallelujah, never change, hallelujah, glory, glory, glory. Give you honor and give you praise, thy name, O Lord, hallelujah. E mamalu e sili sili ese lava oe lo watua. E pa ia oe, e pa ia oe, e pa ia oe, a batu ia te oe le vi inga le wha manu ma le wha retanga. Le lalolangi uma o mea uma iai, a batu ia te oe le wha manu ma le wha retanga. Mea uma e whai mana vai alalanga i lau vi inga e toa tutuli tuli vai uma ma tau tāu e lau lau whai. Tupu o li i ma whai pule o taita i o atunu. Hallelujah. Maenga au le malosi wha fita fita e matu ia te oe le vi. Ia wha manu lo suafa e whaba. Ia wha manuina lo suafa e wha. Ia vi ia lo suafa e wha i o vai. Ta male alo male nganga pa ia. Tai nei tai ao, mātou iai lo walofa ma lo wanga le lei. Mātou wala au whaftai le li ia I lau taita inga whaftai I mea uma. Whaftai fo I le li ia no le malosi ma lau wha malolonga vivi ia I o mātou loto ma whanere lo suafa pa ia e whawa. Whaftai lau upu ma le nganga pa ia tala tala. Whaftai lau upu ma wailo mātou malosi. Whaftai lau upu le mea aililo whale nganga. Hallelujah. Whaftai lau upu, whatonu tonu folau lo mātou sabari. Whaftai lau upu, moli moli mai ai ate I mātou lau file mu. Lau upu e olai, upu mātou te wawa ai iau lava whaamnanga. I umea uma I lau vi inga. Leta mā le alo ma le anganga pa I watasi mai a tātou malau o fio. I uatu mea uma I lau vi inga. Hallelujah. Ta mangalo lo o no le tangata anga sala. Mana tua le ia o penga ta whailangi. Le anga I o whea lava so se tua. Ma wai le whea aura nei tae au. Ia wha manuia la o fio. Mata utu talo anganga pa ia. Whaia le mea e te whina ngalo ei I lau lava upu. Tau ina ia wha o ngare au auna o se mea whai ngā luenga. E au auna. Ma le loto wha maulalo na o Yesu. Amene ma amene ma amene. Ia. Ona loto whaftai ni tai au e whamalo ma mori le whaftai I le atua whaina mō mai ni tai au mātango fie. Ia whatalo whailo ainga. Hallelujah I upenga ta whailangi. Whatalo whaile kalesia mai perusepa eo atu I tiperia. Hallelujah. Malei fo mai malai whangunga le lei. Le whanau le atua. Le ainga o keriso I le nei tai au. Ia whaamaru ia atu le atua ia te oe, ma ufuafuanga, ia ma polokalame a whai o eilunga le ala, po eilo whare whainga aluenga, po eilunga lau ti, ia po malei fo mai a walau,
lau fono tatalo ia po lau malo tatalo malo tawivi malo fo i fasoa faaftai fo i molo leo haleluia moli atu ai fo i tatou po kalame ile taimi male taimi o le tatou po kalame ile o se ekalesia a le po kalame o le po kalame la vale nga pa ia tatou fa malo sia fai o se fe au tu lima anga ia tu mo wailo malo si tu te ma fai vo le nei yaso ia fa manu ia tu le tu ia te oelo ainga ia mo mai se tala na ia tatou tu sile tatou te ia e perum ta pues fulu le o tu ia tu le fai upule le was fumo le ono mo lo sumo le fitu haleluia ya nga ia tu el fai un le tu sia tatou fa talo fa tu maria kepu talo fa le ai ngole tu anga mai ia fa manu ia le tu i talo longo le yaso ia il nofta talo fa manu ia fo isio wa inga ma me umala vo ia nei matua fa nau ia le tatou le taimi a tu fitau fa manu ia ole tu ele su ia le sile manu ia ole sia au tatou lo walata mai taimi o tatou wa ai me umo wa tutupu e tatou wa ai nei jau sanga malang sa balinga al tatou fa mawalalo ilu mo le atua mbaba ya tu ile atua ya na fa manu yanga ile fa yubule lo su le ono le fa pe mai wa afai tatou te toyang a tatou te anga sala male loto iai pe a uma ona talia o le mala malama o le upumon hallelujah praise God ua le toe lava se tau, ua le toe lava se a tau langa moang sala. Hallelujah. E lo toe eise se tau langa o anga sala o toe. Pa ua le na lo sau ma lo loto fa maulalo ia Yesu Keriso. A maua le avanoa, a o maua lo avanoa, a o iai le manava ia te oe. E te manava i a o tato iai le ola. E le to ye si avano te le maua i se lotu se whaoratanga. E te le maua i se lotu ia le. Hallelujah. Ia le tongi o la ina o anga sa. Le tasi al tangata na o Yesu Keriso. Ai whaftai ona ua maura tato wawa. No mai me whai upu mua sa tato mai whai upu le suma le iwa. Le tato whai tau mai. O le nei le au soe ua tato sa o lotu e uruatu i le me siri ona pa ia. Ona ole toto Yesu, you are free to enter the Holy of Holies. Ua e saoloto e te urufalea oe, e ke aluga oe whaila uta tāloma e wala au ile atua i le uloto o wha maulalo, i le uloto o wha tai, i le uloto o wha ne, le loto o wha maise ma le loto o wha mawhanawhananga, e ke aluga oe ia ile atua. E te le tau wha tari fua se tasi. Pe te whaatari se whaiwhi au, pe te whaatari se apostolo o whoever. Te le alu lava ma seisi ai ngoa, po Maria, po ai ngoa o lo tato wa ai tamapa ia leo io, o le makuasori kula fongoa. Te le avese tamapa ia, ke le avese Maria, ke le avea seisi ngoa, ile langi paua le tangata na whaia le tongi ono. Na o Yesu Keriso, leli o leo. Ia leli. Wa afai tātou te anga sala male loto iai. Pe a uma ona talia ole malama lama ole upumon. Pe afai tātou te anga sala male loto la kau kei loa. O monta pe a tātou talia fo Yesu e tātou o ese. Io ini bai bainga po anime o meu tātou fo la tātou te iloa le me se a tātou ua ie. Ua leto e lava se teime o se. Fo i mai i leli. Fo la e whaatali mai a leli i ate oi. Lai whaatali mai lea tua i atea. Lai whaatali mai i ate i tau. Tate fo i mai. Hallelujah. Doso mone fitu. Na o le whaatali mane mata. Te le le whaasala. Male toa sa e mumu e susunu ai ye o tutoe. O te te e atu. O e whaafonga mai. O e tau whaamaua mai ta. Hallelujah. Awa afai tātou te anga sala male loto i aipe a uma ona talia o le malama lama o le upumone. O ai le malama lama o le upumone. O Yesu Keriso. A o tātou te e pea.
ale wole to yeisa va no mo itau na al fa tali le sunu ia ele o se sunu fa pepe o sungu ngole ko ka alo ele pepe o sungu fo ia le lo pena ato o itono le afi e o tia te longa e fina ngalo le tua ua uma hallelujah praise God e ke bala au mai kongo le afi o e falongo e ia la salo mo le mau o leva na o tira mau o tira salo ai falongo kula le manga ngu ma le mau o manga ngu mai le la le kau bala au mai o le bala au mai se o o anga mele fai na le oi mai fa mo le kau waku inga yo uso o le o so mai ngi a wole o so mai le ala ngo o so mai o ko fa kule ai mo se mara o profet ala ku fo a sa fo se kanga kainga e ku mai ko e felem fa ya ala sa lo le ku mai ku ngama ala sa lo le tu mai tu ngama ele ai ma se singa na ole leo kele ia fa sa ka ulo Yesu fa sa ta ulo Yesu ai no ai iwa venga o fela e o so mai ka ka ko nga mau sa we ka e sa o e vela o la sa lo ko nga mau e nga sa ka o mai le o le ta o mai nga na fo i mai le li o i o le li o le o le to tu ai le ai masis ele ai masis ta fa lo fulvan o le o fa le o nga ina le tu la fono o le na faale ngaina tu la fono mosi na oti o ia ile mau le to lua po le to tonu haleluya ua le alo fangia taimor tu la fono sa o ki kangaka ile ina ua le falongo ia ile tu la fono mosi tu la fono le tu na mai ya mosi mena fala langi aya na matuati nga ina tatau ai ima ki nganga popula mai e tongi ya matai kwale popole e fa pe mo ya me ka ele urupe ka e maka ole mena le mana o yima tua tongi ole u peni afa o towi le sili ole mamafa ole tawi e tau ina ai le soli le alo le atua ma ua tau le pa ia ina e ia le toto o le whiangainga na whapa ia ina ai o ia. Ma ua upuleanga i le anganga o le alofa tunua. E kau whaafonga ma. E la koe whaamoku o kua whai upule e losu luiva. O mtau po sfuru le e peru. Penia wha au tau i le sili o le mamafa o le tau i e tau te tau ina ai le tauina ai le ua soli le alo le atua soli fa pefia tato tu e falenga ina o le ingo Yesu Keriso il tato falenga ina o le suafa ma malu lo loto lo tele o Yesu Keriso le ima le faolo i ia le o soli suafa o Yesu Keriso le alo le tonga ua tau le anga ina ta ule pa ia ina e ia le toto o le whiangainga. Fata mala o il toto o te mai maa moe na maliu moa una maliu moa. Na malingi lo na toto i lungo le satau. Ina ia wha mangalo ia uta ngata ngasala. Malana wala auta maa wha mangalo atu. Tama ua tau nu. Fatau nu umea uina ti ngare sa tau roen ti ngale oti. Ua fatau nu umea uma. Tu samara ufila. O te tu ina atu la uanganga i o wao. La weile atua i asu i le tu tam tau. Salamu se lau sfurfa i puef. Mua e o le fa. A wata atou te iloa le na fetala i mai. O lo whapea mai leli o ia te au le tau i masui. O te tau i atu ai. O te tau i atu. I le malea
e whaasino e le ali I lona lavanu, e whaamasino e le ali I lona lavanu. O lo tato I e le whaamasinonga le atua I teimi umalau. O lo tato I e le whaamasinonga le atua I teimi umalau. O lo tu avanoa le atua I ate oe. Ai esel te leo le avanoa tate le lo pola le teimi. Ai whaftai le avanoa o lo maua le ola, o lo maua lo soifua, o lo maua lo wola. Tate vava I atua ima le loto wha maula loma le loto matau I le atua. Le ana ma le me ngao I le atua. Maua le teimi. O le ia I lo teimi. Te whapea atua ai. O a u le tangata ngasala. E sili ese lava oe le atua. O oe o le tupu. O oe o le tama o le whaavavau. O le atua oe o atua ma le ali I oli. Yesu ke riso lo mato wali I mano mato whaolo. Io e ta opu I ea on tato wha. Awa ua tato I loa le na feta lai mai. O loo whapea mai le li. O iatea o le tau I masui. Sila fia e le I mea uma. Hallelujah. Wai vai mo meu computers, wai vai mo meu vai tonu whanaloa ai. Lai kuma I mo lifa e le oe le tatu oe whai lau whatau. A lai pu e uma e cameras lai to tonu e me pu e ata lai tonu o le whale oloa oe. Whatala watu I ia whalitua ele nei, te leo po leo auli nei au tō po leo anga ele tai au, vi ia leli, mareta tau lolo, ta lofa. Whain whaasoa ele nei tai au, malo le soifua, malo fo I le talo, whaaftai fo I mo poro kalame sisin malimata o fio mo wan nei tai au. Vito lina mataia, mulipola vi ia lele il nei tai au, talo whaatu nei tu asu. Le whapea mai tuspa ia. A wā ua tātou I loa le na feta lai mai. O le atua le ala ia Yesu Keriso. Lo whapea mai. O ia tea o le tau I masui. O te tau I atu. E le tau ia o le whaifiau. E le tau ia o e hallelujah stangata. A o I le atua le tau I masui. O ia e tau I atu I ate oe. O ia e tau I mai I atea. Praise God. E tau I so stangata malana. Vi ia le li. Praise God. Na e whamai tu sia whalinga o te vape alu atu. Na whai whapea mai tanga le tu sia whalinga na tau po e losu manuar whai upas fulu. Oe ale e whaile a mio le ama. Hallelujah. Whapea mai le tu si ma whai upas fulu. Ioane. Aua e te wha mau whaelonga ina le tusi. I le tala I a Danielu. Hallelujah. Tala le atua I a Danielu mta upu e praise God. Hallelujah. Sfuna lua non whai upu e wha mau whaelonga. Ele tai. Ele io o mai ona po. Ai o mai ai ioane. Ua tato I loa o le po ona vai tai mu tato I ai. Aua e te wha mau whaelonga ina. Tatala le tusi. Hallelujah. Tusi o whalinga. Whalinga na ua vatu. Tatala, aua nei joe tāwhia. Le nganga wa wina tu le nganga pa ia e whalau tele mea uma. Wai an tangata o le mata, whaipea na le mata. Wai tangata o mata, umare loto wha maulala. Wai tangata o parapala pea. O te vabe alu atu. Hallelujah. O te vabe. O ai tangata ua mio tonu whaila na mio tonu. Ai tangata ua lea mio tonu whaipea la ua mio leo tonu. Iho. O ia o le tau I masui ale o e toi whalong man tu siri ele o toi watuai. A wā o tātou I loa o lena whetalai mai o loo whapea mai. O ia tea o le tau I masui o te tau I atuai. O te tau I atu. Na o le atua e tau ia mai. Vi aleli. Praise God. E le tau ia mai tātou isi. Hallelujah, e se tangata posisia il tauwi o ta pena ele atua ele ola maleoti. Vi ileli. Ile malea e famasino ele ilona lavanu. Ia ilo oile no ole atua. Wow. O oe.
O tātou o le nu o le atua. Praise God. Israel le papai fana vi ia le atua. O le tu le maleanga Israel. Le taua le Israel la tau via le tino. Taui. A o oe le Israel fa le nganga. You are to bow down. Hallelujah. Pray to God. Hallelujah. For Israel. Lalo tato loto humble ourselves for ileli mo tato fa pe tato tato le nu ole tu tato tato lo fatu ya Israel langa ole mela na fa Israel la to wiele tu. Hallelujah. Praise God. E wo o mai nei o te ele foi no for Israel wa tu malo ku Israel io e au ta pena ele tu ta pena ele mata utia sika mai ngu ua. If you compare, having a comparison, kilo ia i tutonu unu nei. Talo fa fartua, sala preta, talo fa lava, malo leusu. Vi ia leli. Compare nu leo Israel, si ka mai ngu ua isa i tonu. Hallelujah. Mangu ki kele o le lalangi, a Asia, kontinenta menga, Afrika, Europa, ai la konkesi o mia. Ngu ke kele ye de anga mai ai kupito a lapi Asia iti Suria Iraq Iran ola Afghanistan Babylonia au Kaletia oka ele la ki ai vai fa fanua e na vai le tala le te fasika mai Israelua. Aya, ua fiu e fasi. Ua fiu ngu e fasi. Vai au wala e fai mai ha mase oso mai lalo le ele a. Maua umalanga ele o Israel le ta o le atua. A te wha apoloka la mea ua. I ia le li, tato wa i atu le whainga mai i ata e fai mai ele manu fa ele le a. Iwa e sao. E ave ese le manu la e to e lango le e. Proclaim mai ele tuspai. E proclaim mai le tuspa ia mea o le manu e no fwai le tangata pei o le atua. O aina whai o le atua. Aisea ua o mai le taimi. Ua o mai le taimi e ta pena i le atua mea. Ua uma e le lai titis taimi tusi e tuspa ia le. A lea ua tau nuu mea uma. Tau nuu mea uma lao. Mai le atua e nofo. A mai e le atua tangata e nofo ai. E ifo i ai tangata uma lao o e le matatau. A ua saunia ele atua le afi ma le te io. E su sunuina i tangata le matata. Sunuina i tangata e le aba. Sui sunuina i tangata faso e sa. Tangata fau vale. Le isi ava non. Fai pule tonu sumantasi o tatu. Le te i e perunta o pes furu. O le nei o ta ale au soe o tatu sa o loto e uru le mesi. Tauna ilo o el tangata sa o loto. Le fai pa sului va le wo o mai le fai pa tontas o le mea e matau te le ai ona maua e a o le atua soifua e a ona e matau pe a iloa a o le aise avanoa ona o mai le o le a o le i ate o i ate ona o mai ai lea o le sala i ate o mai fia mai le a o le atua. Toi fa mana tu pe ia te o no mai e kupito. Ai fa mai e mia to sumontas fa pa to sumontas. O le fia ngainga foi na mato wosi. Hallelujah. Ai o te osi le fia ngainga fo ma le aingo Israel mai uta kako. Tato Israel mai uta a New Testament lewa a New Covenant lewa wosi ele atua. O tu fa tasi e lona nu. So au mai fa tasi lona nu una. Au mai atia. Au mai ala ia Yesu Keriso. Hallelujah le mavalo mai ele profeta o Eskiel. Faila au elua tusili sila au le ngo Yosefa matangata Israel o iai. Malay la au fau ile afo. Tusile ngo o Utah ma Israel o iai. O le ator sa tauro Yesu Keriso. Tu fa tasi ala au elua. Le tatou te iloa o risi la aue umia, o risi la aue pupu.
ia e loa o iuta e tasi le tu ainga Israel o ringole la au kusao nga ilunga. Haleluya, Israel se furu tu ainga ma se vaenga o Peniamina na iai a o iuta ma se vaenga o Peniamina la kiki longo bingo mai te tu fatasi la au fa la le bingo le me o le ato sa ta ro Yesu Keriso e fai fo il tangata o le ainga e fai fo o ta vita lo la tu penta upue praise God tor su mo fito eskielu po ima fai upue lo so fanga ia tu inai fai upuna na tala no ai tu fatasi ngola au yo tu fatasi le tu lo no le nu sa male pelepe mo au to tu fatasi eleli pa pena le ato oe mo le ato oe mo lo uso sa lu le anga mta to fa le tonu mo istanga ta aya fa mal tu spa ia efeso mta upue lua lo fai upue sunga to oe na baba mau a u fatasi ona le toto Yesu Keriso oe tau lo e sauma mai Jakob haleluya ola uana mai tanu lo lata ma anga fe ainga ka mai kia dai fi ainga ke va ia kus pa ia es aya ole va ainga tus pa ia na ai ta mai tina woti lo lata ma no mai tan aya ia tamo o Isamaeli mal tamo Isako ola ua fo ina tanua lo lata ma o Abraham ai es fo esal menga lu Isamaeli la ku kuli es lalu ako ia kupuangi oi Arapi ale taimina o tia ia Abraham fo la ua mai tan ole suafo Yesu ole maliu o Yesu Keriso ua tatou faalangolango ia mo tatou te oai ole pae ole ululi ole langu enga ua tatou o mai fatasi tatou te faatua ile maliu toe tu o Yesu Keriso haleluya ngata tatou faatua ilo na maliu sina mai non tu tanu mia o baptiso ina tatou haleluya ile maliu o Yesu Keriso ua momoli mai fa manuyanga le nganga pa ia papti haleluya e ala li toi tu manu malo o le ata o le fa tanga le tua praise God ina ia ta manu malo mo tai e fa manuyanga le tua ia le li o i pule to fulma le lua a ia o to manatu ia sona mua ina o fa mala maina o to na auto ono sa iai ile taua tele o tinga ina o faia auto ma mata anga I upu fai ma popo nga tasile mea ile malenei ina ua fa tasia auto ma ua fa pei ta fai upu kangaka ile nu o Israel ayo o taimina o tala lea, sa fai upu ai kupito fa salama, ayo o le kaiminga, ngau mai ai Israel, ola le meo le kele ai kupiko ngau mai ai. Oka le kele ai kupiko ngau mai ai. Ia le li, umaltus pa ia le tele le vao tangata ese na o mai male nu, o ai kupiko, ai kanka ese ai kupiko. Na o mai ai na wa, ioi. No la to matu ata li tonu wa o la ko fo ia ma kwa fa la bel finga malanga Israel o mai fia ai lo fo mai fo ko wa ka ke o pu ia lo fa fo mai fo le tu ta ina o to mo ta ina no olf ta fel so a se yo mo kwa yo kala ya kanga kai o so lo makala Israel alu fa penga fo ka ko o kala iskanga wa ke le o mo lo o ai oi ele amuia la tala tangata na aya e ma e sefe ai o e mai se oli ma le pafi ai esele mana yo lo tu li ta inga le nganga pa yo taimi o tato ye ni Israel ina taimi sa pa ve mamulu ala to tala mana to po ai se ele se nganga pa yo sa ta inga tangata to tasi sa ta fa ton fola le middle man le almost o tato so o se tasi ua tufa mai le mea alofa le anganga pa ia. Ina ua eta lia Yesu ma e fatau nau I le atua. Au wale anganga pa ia. E au wina mai ita ina itato. Tangi lima talafa Claudine tangi ni mavi ia leli.
Feaul nei tai au, praise God, hallelujah. Tosu matolu ina ua whaia o tou, tosu marfa. Awana o tou walolofa mai, i o noa noa tanga. Ma o tou ono sai vetenga o a o tou o loa male ori ori. Ua i loa e o tou, ua i ate o tou le o loa i le langi. E sili ona lelei, male tu mau. E o tala le atu stala. Te mina ua i ate i tātou le atua, ma ua i ate tātou te alo lofa. E abelo tātou wa lofa. Tātou wa ifo inga aluenga le au apostolo wa le lo apostolo le fatu au la lentusia tusilia. Hallelujah o Paulo. Nanga le saul fa i unga tusi. Fa mai olo alo lofa atu i ate utu le fa i unga tusi lea. Leva mai olo alo lofa atu i ate utu i la tou o Italia. Yo Italia o Roma. O laumua o Italia o lona laumua Roma. Sa oti ai le apostolo. O le apostolo la sa iai i tonu i al na o lea na matua manua ma i ia lele. Praise God. Hallelujah. Tolu suma lima. O le mea lea aua le la fua iai e outou. O le mea lea aua le la fua iai o outou fa malosi. Ua iai le tau ia tele. O le mea lea aua le la fua iai o outou fa malosi. Ua iai le tau ia tele. Aua ko ua fa malosi. Aua tu ua fa malosi. Fa malosi. Tau i mai ele atu. Ele kau ia sisi. Tau i mai ele atu. Sila fi ele atu. So se meo e au na e sacrifice ai mea uma. Hallelujah. Fai e lau au nanga i te fai tau langa. Oh, praise God. Vi ia leli. Talo tatou malosi o maua. Ta whaftaile atua. Mai poto ono ufia maua ali melea. Wanga saulo uso pu e maa poro kalamea. Saulo amatanga na pu e ai poro kalame saulo uso. Leu fai fi au nge kangaka. Na fai fi au nei aele i faia le afo. Le aso maliu le marto, le aso le nei tau sanga. Kusala o maki. O maki nga abele o olak malo le aso no sukasi e bola aso no fulua ngao. Tu sana umalo ia lo fulua e lo fuluiva o New Zealand a. Ia ete o le tangata la le fai la utala. E se foi le mana ia foi e mana e foi le mo le mau ki fa fonga mai ai. O tangata ingo ia sive o lo uso. Tangata e pese la langi. Oka. Kele ang kupere asanga me mau kue mau. Aisia. Nga le pese a whaavalea ka ngaka. Whaavalea ka ngaka. Nga le whaavalea o e aisia. Langa fo lo vi inga langa e suea. E alanga whape ngai kele mousu me langa fo o le vi inga le me la ke suea. Le leili pese. Walu o la pese ka malo le pese. Tangata le uso o le pese. Tuli. Tuli e se le fili. Nga ka kongu alanga o ngale pese nga. Le o ngale pese le tabili vili pele witi. E tele ana pese le fa nga mai e preta e background mai kele o ma por kala me pe afai. Ia leli. E alana foi la utala ole le upole atua e praise ka se do afong mai praise. Hallelujah. O le mele aua le la fua iai e o tou fa malos. O le mea lea aua le la fua iai o tou fa malos. Ua iai le tau ia te. Kuso me tātou te maua mai fai e anau nau i tātou i fia maua. O le tātou te fia maua le awala o le. Awala whaongai e tangata i le whainga me wa mea le atua uma mea ia a. Ai pe uhol larolangi whai aia. Mo le larolangi ba lea skamba i poko la vala ia a. Io e le ngalo ate i lato o mea umana saungi e le atua e mamoli e le whi awalan tala le. Sa wale le ngopo i a lau kama pu e sa upor kala mea mea o kama whakai. Tangono le whatai ta i whai lau launga. Ai pu e kangaka. Nakula leo maka o maka ia le aka me leo o be ilunga le YouTube leo le kala mai o sa besi o kango ko ilunga le YouTube ia leo alulo nga uma aso mai
Kangolo ku ai o mile me ngalo YouTube mai le ngalo lungo upenga ka failangile le launga le aksole kwa ma ngai akele tolo kongo failanga ngalo ngai ile ya aliki ya lule le po lo kwa lo usola kiki lule le po ya aliki ai va ko asam sa failanga pese I fa foma io aya fua mo asemele so se ngalo io fa ke lo ya a pese le kenesi e ke oki lo wa fafinge oki fanga o kupu mai lo wa finge fanga o alo wa finge haleluya yel na fine si ala tam uma ku kanga ka kupu mai yake o fiu ke o mai le bala au ele uma nga pese le kenesi an mega ke kausu su e mengi pese mal kenesi pese mai ya noa io pese ya feka pese ya semu pese io ke le fe au mai le tu sau ya apela amo sau ikanana io la kala fa I wa makalonga io lo so fu e fa longo I ngalo fa longo wa pu ke le lo fo mai bola se me ke ola ala io le ile atu o eoki ela ngara ki mo ki fia ma o so lo le ngo pu e ma por kala o ina mana na fiso ta I mai ka kalea le tele au na le atua praise God o le ipi o ye ilan ma maftanga le preta male so au na ile fa tonu le globo ora mo lo le pen foi no fui el tau le por la na por kala me ta o le tau la nga fiafi yo wala por kala me na fa yo por kala me wa ma por kala me fa alu wa ilungo le ya no le la wom fo mfai ma fiso ta I male au una le tu preta ai fa la tala tanga tale a fai o ba ku ngo wa fai wa mai te ke le ma TV wa mai fai o fai le studio me uma fai o me yo kwalinga fai me um fa penga io e fai la uso ai au la uma ora de poco e fai o wa ku fai nga ka anga ka mang me foxale ala ko ya me au mo le ala ola ya umo o kengianga la yo la ya guapo ya nga ka o me ke o be fa pena a fa me ya concentrate le un po le atua au ke so me lu ole afo ke fe vai me ole o fa por kalam au ko ya yo me masang ya la o fa foi la fa nga o ko nga me nga la ko mo lu ma la ko mo jo o li ya we pu ya ka pe o nga pu le stu e fa le stu au la ko la ke le fongi ya le la ke le fongi le ke le fongi le mo foi la kusi Amerika nga mai mo ke le fongi preto mo kai o ele wo vai wo o mo ma no si ke le fongi har ke le fongi nga mai o ka mo fa nga fai ma o nga preto le fongi o ame omi le wo ai lai lo ka nga le anga le me pola se me ka fa mai ka ika hallelujah praise God yo ka kai mi kele wa wo foi la ngo waru o ko nga fa yo waru lo mo ma nga wa ke alu a bela ke fongi pu e ya songa e la po kala me la ko nga fa aba ila ile nga le yo le tu wo fa mo via mai le tu ile hallelujah o foi nga ngo ka nga ia pu ele e por kala po la ke le me ka mo fia ilo nga aso nga po nga ia wa wo le stai mi le ko e fa ya malo lo sunga fa tonu ia leli ya ka fa ya kunge ke o ka se fa pe malo ta talo e ke le kalo ia e malo fa malo ka o lo punga malo fa malo ia leli e volo se tala no anga ele upole atu ole o ke ia ile taimine praise God fa lo mo o le mele a ole la foi ai lo o to fa malo ua iai le tau ia tele. O ngā ruenga umaka ko ke whaia sila fia ele atua. Me whai mai o kako roto. Hallelujah. Me tātou te whaia mai tātou roto. Ni ia leli. Praise God. Wau sa au iei tono le alofa tūnoa, a makai alofa tūnoa. Pērua kausanga a makai alofa tūnoa, au ino I kongo le alofa tūnoa.
Haleluia. Yo walu la le maftang pe a kongo lo tungo ile iva lima, iva ongo, iva fiku, iva van. Yo fai ole onga tono le iva fiku o ka milo ku New Zealand. Fai atu la por kala me New Zealand. Ua mafa isa foi mal fai fi au no home church. Ia le yo foi melo fa ko alu fai la mal venga la walu au la to yo pe wo ngai me ai ku kupul ngal venga. Ia me to to yo fa pela ke alu le iso loto. Haleluia. Au loto umalo lo wa ai ku ile wo ku ua I ke le o mea alu mai lo wo langa maua lalo male. Iyo le ke maua lalo va inga ke o kelo kangaka. Ko kelo lalangi va ya ke o maua lalo. Aya. Ar sila fanga le tu ya oe ya ke ola. Ia le tu. Ola lu so. Ma me mato ainga fa lo. Wa me le tu ol fa linga ya maua. Ati le fale o ta vita na pa ua upu ia kuspa ia nga mai ama ua. A mai fa kase ia ma ua ile aso e kase. Au fa mkalanga ia o kero pe ke o fupe. Fo imen mato a inga o fo imen iusilo solo faila usaka. Iwe. Faila usaka ka ia o nga mako kai kufui opa ma fare kufui opa. Faile ma saka. Faila usaka o ke ia drop man ke ule vis. Mata upa sunga lima kusia. Ngalwe ngala wa apostolo al fai pasuli mai o ila surfiku. O fai tau. I upu ngā o tito e sau e ati le fale o tā vita na pau. Ai sau mako wa inga i le haonga. Lai alu mako wa inga i le haonga. Lai fai haonga le manisi. Sau mako wa inga pa mai. Spai sa wa ke fisasa mai. Ola u kuspa ia parangi wa uke iwa uka mau kusu e mai. E fiki mai le maulea. Ola u maulea. Ia. Ole mau kongu wala ngai. O famel profeta o Amosa e o mai o na aso to esa wa ya ati le fale o ta vita na pau o le maunga le ko au mai e pe keru I kai mi o fai ele la ko fi ngaunga ile kai mi o Sao Paulo o ko esa o Sao I Paulo male kala o fa longo ka ngaka le upu ale atua fa longo no ese o ke ile o wa ngal kala inga Paulo a le o ilo mala ko kala o fa kasi member kala al profeta o tito e sau e ati le fale o ta vita na pau fale le o ka vika nga pa usa mai e ka vika ako a ngu uma o ai ngu uma sa fia ia ka vika sa o mai e ka vika yo ngu kwa oi lau ke la ua mai no lako ka mau a inga mea uma ia ka vika ioi e se alma ka ukia o ta vita ma fa muri anga letu aya o lewa o mai ua malepe o le ko ye se fale o ka vika aya pe o ma lepe fart a lewo to esa uie su le o koyaki le wala in ka ko ma fo fakas le uma fainga o mai le ka fo mo le kupe pa langi pe a pe ululi aya o ka ko va ai e uinga es o ka ko loko loto vivi I ma loto talia Yesu e fai mali I ma fa o fa ringa me ma a til fa lo tapito a ma ya le a o wala ku ngala ka fa longo ile por kala me lis fai fi au ole ta ile ole kai ka ole a Samaria ngale nga ame nga sawela wo fo me ka fa longo no fai la ma o ke fi ai fa longo I fai la ai o ke le se ai la fa o ke alo a fa longo so mo pumba ora ko fa longo ai la wa ko mo er ka malo ele maule o te sau e ati whalo tāwi tāu e kungan whamakalanga ka malo. Ile le au mainga ele anganga pa ia ile vai fiau. O le aka o le mea upa u e koe aki. O le mea fou a new life. O le mea ngaka o le new life. O kangi. O kangi. O kere yo i elo ma fou fau ma lau so suenga le mele o le new life. A le upa ka umar balo. O le mea upa u o le ae o ke a vele visina. A kero whalau ke ele whalau te le inga mai. Ae sau ka malo le o ka se ka kālanga o le whiau. O ka wa wa i a ilo uloto mo wa ai aku ile mea. O le mea nga pa u ae ka unkoe aki. O le mea mwala ae ka unkoe aki akia. Aki maa ua.
akin mafangau ia le ngalei o le atua mea umae. Praise God. Ia le ma o koe whako. Awa umama wa mafoi me ngare lo ftunoa. Ia le ia mamai lo fai lo. Mamai lo mamai. Mamai ai kai kufui o pa mamai fai ile. A inga le inga ua io e mele a inga e. Hane fai lo le ake ua o si a inga ua maliuski nga. Ia e. O foto i lo le stina le kare ki nga la le o mare fale le o ke le fangua le o ke fai ko la pokala. O le fangua o le tina malanga kama. Hallelujah. Ua mo o foa i mei mal mako e kare singa o mo wala ko fangua i le inu. Hallelujah. Inga ua mo wala ko fangua inu. Yang foa i mei fangua lea mai lo leo kama ki fau le fale la le fale le. Praise God. E se foi fa un fale vai ia mafanga o ma in mako ainga la o kin mako ai. Ia kero le was o mai kama ki fau le fale mai ki o ki la ki nga ele se fale se mai. Ya se va ya in mako ainga ma lo sima. Aya. Yo fanga mai au na ni atua. Yo ko ia le fale la ko ia le ko ile fangua le eso so la mo le fanua le ia le tu ati le fale o tapi ma le fai le lo fai a le ale vai male io ai ku o ko ile tu mo le falinga le ngama falinga o mai pungo wai savali ai fia ia le tu. Praise God, wa vela ma so ta inga le ma preta mo le uso au ngo so ro le ke fo mai sa wa le ka fa ku kuila. Ar ka fa mar ka ka la ko fo ka ma le o suma le ile fa tu. So ko ma ro le fa ku. Ya ke wo wala ko ma ke ka akwa. Au la ko ma ko fi ka ma tu fi lo ai ma. Ile la se tu lang wa bengo la ko ma fi lo ai ma. Masita maya marta masio to maya eli. Hallelujah to tele ka kele doa ula ko ya si vanga na ia to ina le ve tele uta to ia maf waital fa si au salai ko inga ya to tele vini praise ko ka ngai lo inga e la ke mala ya ke ia fartu o fasio wa no ia ola ki arkinki au ia faia onga ngale ale angus pa ia fa onga el po fasio ia taf ia ngai vi ia le la o mo waile ia kasi vai so usaulas ko nga ingo fo email ko nga isa vali mo Israel ke va wa makar ka wale o ma ke ngile fa ka ia le tu ia wo o mai we fo i mai lo ngi wo o mo le vai asole ato ko ku mai ia eliam ile asto na yo lisi vai aso ia nga mo wal maftanga ko e mafuta i mal mama ko karkal ngom wa ai ia le yo mai la va pe ai no mai ma total no mata le yo le tu mo le mata o fio le tu praise God ia le praise God. Ati le fale o tāpita na pau. O le visi ngā mai. Ia le ia ngā lue ngā le mate ngā lue ai. Mai e le atua. Mea uma a whaporo ka lame mai e le atua ma mea uma. Le kako ke iei le whai upule e whai o tua ia o le lalaka inga whai o kako ko e koru mai whai upuia. O le mea lea aua le lafua iai lo o tau wha malosi. Ua iai le tau ia tele. Ola. Ia le ngaka i le aolo pa ai le ali i whaamani anga le atua i sia ufanga. Ola u mita ngare i le atua. Hallelujah. Onga osa ka maa. Ula pale mas ka mas. So nga whaile o langa. Iau awa i atu le kupu mai al whanga. Tupu umai tonu al whaarotanga ko ke. Tupu umai tonu al whaarotanga i whaamani anga le atua. Ia le li. I le anga le sisili ese o le atua.
Whamunianga nā lea tua, praise ka, tupu ka mai konga wharakanga le sisi o se. Whele me iere ka ngaka, supe alongo whamalama wa aile ngā ngā lea tua, ma wa ka le whaiako. Ele whape esel meo ima, ua esel meo il whangau. Ku I alfa, supe alfa I to amtitiro ngā lea tua, vi ileli. Tōru suru ono, awa ua o ngā ia te o tōle ono sai. Ina ia maua ai o tōle mea na fola ina. Pe a uma ona whaia o tōle fina ngā lo lea tua. Ua o ngā kere ongo sai. Ongo sai mea ti ngai. Pe o stanga sa tau o lea tua. Upu ia Paulo ia Timoteo. Ka kou ongo sai ili wala wingo ka kou e lea tua. Ele whaingo fie. Ele whaingo fie. La ngole ala e kau le ola e whaavau. A whai ole ala e kau le ola e whaavau. O ka kele a nganga whaasalabe. A whai ole ala e kau le ole whaavau. Ole mea sili. Ole mea ole endle o mea uma yake. Ole langi ma le ole whaavau. Ole ala le kau ke sāpare. Oka. A whai alu le ole whaavau. E alu le manguia. E ia nganga whaasalabe I uma e kau whai whaaleanga e whaaleanga lea. E kele a ia nganga leanga ia. Malo I e whaaleanga ia Israel. Ai ngaka I leolo Israel u whaaleanga. Ai anga leile atua mpa ia kule atua ia te oe. Whamunu ia tu le atua. Ia te oe ma ia manu ia o le atua. E silma anga ia awa e toi titi lava. O nao o mai ai lea. O le maliu. Awa e toi titi lava. O nao o mai ai lea o le maliu mai. E le whaatuai mai lava. A leu kako vai mea uma. O le ala le sime o koe whakua ia ke oe. Leu e whalongo le upo le tuku. Ike kia. A e le se mele le wak. Wa o mai le li. Leu kako wapa ai mea uma le manga uktaka kore ya. Ia o whaaka uma mai mea kako wa ai nungo Facebook wa mea ungo. O sau ia kao mea uma aisia. O le tala inga fo le tala le lei malea. Vi ia le tele la tungu o mai ilea ia Yesu. Bo ta tala fai to toa mo me fa mai kara kuspa I fo inga vala fa ola ino ila to ume vala au suafo Yesu ia leli kala lo fai to amo vai atu ile to ko su male va ai ola le ami otonu ile fa to to ile malea atu muri ele fia la valo loto ia te ai er kan kai almo solo muri isi me manga ia ai ola le ami otonu fa to to ke le ola skula fongo kula fongo e fai molkingo kula fongo e fai mo kakaleanga halo kula fongo e fai ngalwenga e markingo le kingo la fai ngalwenga ya saingi la pisaingi le saingi le se kongi ai le papenga ai fai kula fongo ga ele fai kula fongo lo kasar kula fongo lo kunga Yesu Kristo ya Yesu Kristo amiolele ele ya se kula fongo se me fale con ingupia o le ako ele inkula fongo a mea ele fa kula fongo la ngo wa o inga o le upole to wa ilo le mea fongo yo haleluya e o mea uma lava ele fa ma fa mea uma a mea uma wa e o lai aposkolo ka ko wo lai wa e o lai ma o lai ele fa ma fa mea uma ya ke ele mea uma ka ko lo me le me la ka ko wo me le anga ka ko lo me le ola ngale anga o le ko la i fo yo le o mo ka ko wola o le ka ko wo ia Yesu o le ola mala poko haleluya fia ori na pa wa ya me mo ya Yesu ele mo in ka wo mo ngi misa mi ia le atua praise God. Ma vai pure to suliva. A o tatou eleni e to muli ile malaya. Ai o e fato tua ile ola o le nganga. Elenko muri ka ko elo le alo so muri kua fa baro si ko ya ke o e maka ko. Ke le alo vai me wa so muri pe o le pa. Pe o le ula. En fainga alo ko e ba ko kua. Awala solo muri ka yalo papa ko ise io e warka ka solo muri no oi ia leli ai alu luma o lo watua ole o me fo feke mo me fo luma nai
O ile ai o lumana. Tatala le asingi nga mai lea. A whaiangesis, whaiwa manga o aile ali. Pa wale ole mea mai. Pa wale ole mea lalulangi e ilai manga o ile atua. O lea. A whaiangesis whaiwa manga ua manao manga o ye Yesu o le atua. Manga o yake o le asingi. Manga o yake o le asingi. Whia mea ngongo ai oi. Oi o saisai oi. Le asa saisai oi. O sakangi. O le akau kaku le saisai e sakangi. Ai whakulo le ali. Tatala. Ta ua manao. Oi kakala. Nga kakala ile upua le atua. The word of God. The mighty word of God. Nga pa wale tatala le asingi. A whaiangesis. Whai ua manao. Wai alpa wale mele ua manga o mai le li a kaku. O le awa. Wa ule asingi. O ele asingi. Kaku o asingi. Tatala tato. Ia. Tato wawa ia tu ile tu mana whamunia. O wale soro muri. Lea mai a wale ko muri. Alunga i luma. Ele alunga i kua ka ngaka o le atua. O mea nga ola i ele koe wa i le atua ilo. Eke ka lia lo Yesu. Ele koe kiro le atua wangi o le anga nga oi. A moe ko kolo o a kwa i ngā mea nga e whaia. O le alfai ka anga o le muri lua fia e nki anga e wako le siki. Whawhingi o lale ngo kau. Pe mai malanga ko i langa kange a ala kwa koe whao. Hallelujah. I le papole ai le atua. Ngā mea. Once e ki karia Yesu. Foi mai leli. Foi mai leli. Au wale tu mo. Whawhai te mai na upul nei tai au. Whamuni au tangata. Vi ia oe. Vi ia oe ono Yesu. Amen and amen. To God be the glory forever and ever. Amen.